Provecho. Un sombrero de un blanco de 50, ¿no, güey? No, esto duele. ¿No puedo grabar adentro? Dentro. Ah, entonces cierro aquí. Mira. Sí, pero ya ingresando Gracias. no podíamos.